Ian daltaí gaeilscoil de hÍde ceiliúradh ar lán na Seantuismitheoirí inné, agus mórán Seantuismitheoirí a láthir leis an lá a ceiliúradh. Siomawamo an agus tá angra agamtí. Tá mé anna rodúil as Bhí Róisín, tá si go húntaach agus go bha, scríb níomh na líonta sa drama a tá mé anna rodúil as na cailíní. Siomawamo víra agus tháinig si isteach le time jazz bheici. Tásúla gom cabhra léí le haid an béal trí na hard testaméarthachtains na blianta tá amachróing ach ní lis gom faoi sin mar tá mé anléis leis. Tá mé iadú agus muama an seola maniu. Nis a chunthú a hiúil go teach an. Tá mé an bhródúlas mar tá sí go maith mar eistóir, beidir eistóir inti. Dintar ceiliúradh ar lán na Seantuismitheoirí chun mós a haspáint de Seantuismitheoirí agus chun daoine óga a spreagadh fáil amutha chomá. Róisín í chéalachaid Nuacht Cúla4 gaeilscoil de hÍde.